Betul dalam ilmu faraid. Ilmu faraid nèka mangkèn ta' patè èangghuy. Faraid nèka napa? Orèng mon matè, bârisanna ghuru faraid. Embu' lè bârâmpa, ana' dhibi' lè bârâmpa, ano lè bârâmpa, èwaris ro, Bu. Èghi-bâghi ro. Mon mangkèn kan èkatokar. Rebbhu'ân sangkol. Mon matè bapa'na bân ebuna bânnè èkarebbhu' sè majârâ otangnga, èsarè sertifikatta. Bâdâ tadâ'? Jhâ' lalakona. Padahal tarètanna la marè berri', abâ'na la marè berri', padâ la padâ, ghi' arebbhu' kadhi tarètanna. Bâdâ tadâ'? Ara parkara sampè' dâpa' ka man-kamman, bâdâ tadâ'? Ya, mon kèrana toro'a nafso ta' kèra marè. Betul? Orèng nèka sè marèya terro dhunnya nèka mon la bhâdhânna ètotop dhi abu. Mon la ètotop dâri tana, buru marè, mon ghi' ta' ètotop tana, korang malolo. Anapa? Èbher nèka adâ' nyamana, èbher nèka marè. Marè nèka terro sè nèka, marè nèka terro nèka. Kenapa? Ya, èdingngaghi Musleh. Penasaran. Dâ' remma mon nompa' mobil roya. Ohohoy. Arè palèng pèkkèrra dhâsar, ya. Penasaran. Ompama empèyan ngataoè bâdâ roma mapan, dhin empèyan padâ mapan. Enga' apa ko' iyâ pon pas tèdung ka roma nga' rowa iyâ? Dhu jhâ' lakèna la ghântheng pas ngoca', "Pakowa engko' mon pas andi' lakè nga' rowa iyâ." Ella, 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 ella. Nèser. Sè bâdâ sokkor, ya. Empèyan ta' langkong nyo'on sapora. Ghuru mon bâ'-abâ'ân korang, korang malolo, korang malolo, korang malolo. Adâ' carètana manossa nèka samporna. Adâ' è bhârâng-bhârâng sè bâdâ neng è dhunnya nèka samporna. Sanna ternyata, sandi' ternyata ta' memuaskan.